Mop to the floor. O le pese lea, o le remix. O le pese lena a le tamaitai pese ia Annie Grace, o le igoa o le pese o Iesu le Uo Alofa. Ia faapea ona amatalia ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, lea e faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu ua mafai ona maimoa mai i lenei itula. O le taimi o lo o tulai mai ua 19 minute e tea ai le itula e 8 nei i Okilani, Niu Sila. O le aso 5 lenei o Aperila i lenei tausaga. Ia e avea ai lou leo e fai ma fofoga taumolimoli foi o le polokalame. Ia e faapena ona faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu ua mafai ona maimoa mai. Faatalofa atu i tupu ma ee, faleupolu ma saoao, o faletua ma tausi, aemaise o le aualuma ma le malosi o le tatou atunuu. Ia, liugalua le vai o Sina, faapena foi ona faatalofa atu i le paia maualuga i le aufaigaluega paia a le Atua, i le paia i le ituaiga sa, ua e fai tofi i le lotu ma e fai tofi i le Ekalesia, ia ua mafai ona maimoa mai i lenei polokalame, i lenei afiafi. Ia, e pei ona outou silasila mai foi i lenei afiafi, ia, e le o mafai ona faatasi mai ia le Afioga ia Fuaava, le Afioga i le alo tautino o Fiame, Ia lea e faatalofa faapitoa atu ai foi i lana afioga, talitonu o lo o faimalaga mai lona sa i lenei taimi, ia e agai mai Fugalei nei Aukilani. E faatalofa atu faapena ona faamanuia le Atua i le faigamalaga lau afioga Fuiava. Ia ae o lo o faapena ona matou faatasi ai nei ia ma le tofa i le Laau na Fausia, ia le fetalaiga ia Limutau, ia o lo o faapea ona ma faatasi i lenei afiafi, ia aua le faataunuuina atu o le tatou polokalame e pei ona masani ai i Aso Toonai. Ia e faatalofa atu ai i lau tofa Limutau. Ia, suafa manumalo o Iesu Keriso, ia faatalofa atu ia te oe le uso Tanuvasa. Ia, faaopoopo le faatalofa Tanuvasa, ia faatalofa i o tatou aiga, uo ma paaga, aemaise paaga le polokalame. Aemaise ia uo ma paaga le polokalame o i latou o lo o fiafia e faafofoga ma faalogologo i le tatou polokalame o le Moana Sausau i afiafi o Aso Toonai taitasi. Faalautele le faatalofa i uso ma tuafafine o lo o gafa ma le tautuaina o le atunuu i galuega a le Malo, ia ma pisinisi, ia ma Matagaluega Tumaoti, ia i latou ia o lo o fai ma meafaigaluega a le Malo, tautua si o tatou atunuu. Ia e faapito augafa le faatalofa i le Matagaluega o Leoleo, afioga i le Komesina ma le Pulega, aemaise o le Matagaluega i so o se itu e fia o Samoa. Aua e fai si tele o pou o le Matagaluega i Upolu ma Savaii. Ia e faatalofa aloaia atu ai. Malo le galulue, ia malo le tapai. Faafetai i lo outou faiva alofiaau, ia aua le malupuipuia ia ma le saogalemu o si o tatou atunuu. Ia faatalofa foi i le afioga i le Tamaitai Pule, ia le afioga ia Vaafusuaga, ia ma le tatou polokalame, ia aemaise o le vaega lolopei. Ia faapea foi ona faatalofa i le Taitaifono o le Blue Heart, ou te iloa o la e faafofoga mai i le tatou polokalame i lenei afiafi, ia pei o vaega ia e lagolago malosi i le tatou polokalame. Ia, pei ona i ai ia afiafi o Aso Toonai taitasi. Ia, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia, malo lava le fetalai lau tofa Limutau. Ou te iloaina le ua faapena ona tapenaina ia nai mataupu foi ia e talanoaina, ia aua foi le tou maimoa ma le tou silasila mai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. A o lea la e vaai atu i le kalisi lau tofa Limutau, o lo o taamatamea i le atunuu i se update, se update foi mai Samoa i le paia ma le mamalu foi o le Ofisa o Leoleo, a lau Afioga Limutau, lau tofa Limutau. Ia, malo faafetai. Ia, e le tele ni mea e aua le update mo le tatou, mo le faafofoga a le atunuu. O le update muamua, leaga lea na agiga i le vaiaso lea na tea nei. E faapea na toe tolo le mataupu a le afioga ia Laauli ma le na saua e faalogo faapea ua toe tolo le mataupu lena i le ia Fepuali ea o le tausaga fou. Ia te i la ua faaseseina ai le atunuu, ia e le o le mataupu lena lea ua toe tolo i le tausaga fou. O le mataupu lea e tolo ia Fepuali, ia po o Fepuali ea po o Mati lea na ou faalogo ai toe tolo. O le mataupu foi lele i le va o leoleo ma va o susuga i alii leoleo foi e toalua lea na tuuaiina e Laauli. Manatua le le faatalanoaga a le afioga ia Laauli lea na fai i luga o upega tafailagi. Pei ua ou le manatua po o Tapuala po o Asiata la faatalanoaga lea na tuuaiina ai e Laauli ia nai alii leoleo foi ia e toalua. Lea na manino lava le tau mai o igoa. Faapea mai o le aualii na lea na lafo atu ai se tupe e totogi ai le aualii na ae faaliliu, e pei e liliu le case lea, aemaise lava le case lea i Tuau. Ia lea na agiga ai suafa o nai leoleo ia, o ni leoleo tautua lelei i le atunuu, o ni leoleo e lelei le faiga o le tautua, ia aemaise ni leoleo foi e iloga le faatinoina o suesuega, ia a o lea na tuuaiina leaga e le afioga i le sui usufono. Faapea o le aualii ia lea e corrupt. Ia, lea la na fai suesuega a leoleo. Fai le suesuega a leoleo e faasaga i nai uso ia, e uiga i tuuaiga ia. Aua o le mea sao lava na faapea e maua se mau, ia ua ai foi falaga i leoleo. E fai mai ia e o ni tagata faatuatuaina le Matagaluega. Ia ae i ai ni tuuaiga faapena, e le tuumamaina e le Afioga i le Komesina ma le Pulega. E fai suesuega leaga o tuuaiga e aumai le Malo. Faapea o nai uso na na lafo atu ai po o mulioo ai foi lea na tuuaia. E lafo atu ai mulioo le tupe i nai tama na. Ia e ifo ai e laki fesoasoani e faasese le mataupu lea latou te finau atu ai. E aveese mai tuuaiga ia na faapea e tuuaiga ai le Afioga ia Leala. Ia maea le suesuega a leoleo, ia fesiligia ia aua lea na saunoa le Afioga i le sui usufono, fai mai, o lea ia au ia le lisiti. Aua o le mea lena lea fai mai, o lea ia au le lisiti lea na lea e faamaonia ai, o lea e i ai mai igoa o nai uso ia, faamalulu atu i nai uso ia se i toe taua mo le manino pea le atunuu, nai uso ia o Sapani ma Toni, aua o nai leoleo na, o nai leoleo na e ese le, o ni leoleo atamamai foi i totonu o le Matagaluega. O le susuga ia Sapani ua maualuga lona tulaga ua supa, la ua vaega o le Superintendent. Ia a o le susuga ia Toni pei lava o la ua Satini Sinia ea. Ia fai ai si maualuluga o ia o taumafaiga foi a nai na uso a leoleo faamalulu atu. Toe taua lou suafa, ia leaga lea na agiga i luga o le saunoaga a le Afioga i le sui usufono. Me i oulua na lea na lafo ai tupe. So lea la na fai suesuega, fesiligia le lisiti, i se mea. Ia, e le i mafai ona provide e Laauli ia, ia ni mea e faamaonia ai lana tuuaiga. Ia lea la na faaulu ai loa le tagi a nai uso ma, faasaga i le sui usufono. Ia i le faiga o se tuuaiga e taumafai e faaleaga ia le ia o la suafa. Ia aemaise o tuuaiga sese ua fai faasaga ia laua. O le mataupu la lena, lea ua tolo i le tausaga fou, mo le silafia e le atunuu. Ua o le mataupu la lena lea ua tolo. A o le mataupu lea e molia uma ai latou ia e toalima ai, lea e lavea ai ma Lavea ma Lise ia ma si toeaina foi lele o le igoa o le sui usufono. Ia Fepuleai, ia ma Sam, o latou uma la, o Me. Ia mautinoa Me i le tausaga lenei. O le aso 5 ea o Me lena e toe valaau ai le mataupu lena. Ia o na iloa ai le mea sao. Na iloa ai le mea moni. Ia tau lava te ua oo foi i ina, e faapea foi toe tolu. Ia aua e i ai lava auala foi ia faatogafiti e mafai ona fai ai, a le o alii ia, ia o latou loia, e mafai e tolu aua aua o le tologa lena o le mataupu lena lea ua tolo ai le tausaga fou, fai mai le le faamatalaga, e le o avanoa le kesi. Ia, lea na fai lava lau tala, ou te iloa o mataupu na na avatu faapito lava i lalo o le kesi i Lagalisi. Ia, ae o le tuuaiga lena, ia a o le mataupu la lea i le aualii ia, lea e toatele latou ia e molia, ia, lea la e fai i le masina fou, mo le silafia e le tatou atunuu. Ia, o le update muamua lena ina ia faamanino i le atunuu. Manatua foi o le auga o le tatou tala, ia faamanino le atunuu. Ia silafia e le atunuu le mea sao ma le gasologa. E le gata i mea faatulafono, ia o faiva alofiaau o le Afioga i le Komesina ma le Matagaluega, leaga e pei o si vaega lea, lea e tuuaia i mea uma. Talu lava ona vaeluaina le FAST, ma tulai mai le FAST, o le Afioga i le Komesina ma le Matagaluega lea e tuuaina. E tuuai lava, a o le tele o lafoga leaga ma lafoga taufaaleaga o lea e fai i si vaega lea. Fai mai e vaivai, e le agavaa, ia, ae o le faanoanoa ai, ia, o le Malo lava lea latou te toe tuuaia le Malo. E le i tutupu ni mea faapea a o tulai mai le HRPP. O a faaletonu, aua e leai se galuega e 100%. O a faaletonu o le faatinoina o le galuega, e tio la ma le Matagaluega. Ua i ai foi lava Tulafono e limataitaiina ai le faatinoina o galuega a le Matagaluega. ia e foefoe ai vaega uma. A ua ese lenei mea ua i ai i lenei vaitau. A e taumafai le Matagaluega foi lele e aumai le Tulafono e limataitai ai ia le atunuu. A ae le faamalieina loa ma le mafaufau o le tagata, oso loa i luga o le social media. A e ia lea ua tuuaiga. Tuuai fai mai e vaivai le Matagaluega. A mei e valea nai leoleo, fai mai e avatu leoleo Niu Sila e fai suesuega. Ae Tanuvasa, o le pine o lau tala e fai atu ai, e le vaivai le Matagaluega o Leoleo. Ua pasi ma le 500 le aofai o pogata lea i Tanumalala. A, o le uiga o lau tala, e leai se pagota i Tanumalala, nofonofo lava le latou aiga ua fia alu i Tanumalala, alu i Tanumalala. O fua na o galuega a le Matagaluega. A, lelei le faatinoina o suesuega. Le ga lea na convict tagata ia. A, aua e le, e sese le tala lea latou te faia fai mai e le ui agai i leoleo a latou mataupu e ave sao lava i le faamasinoga. A, sese. O le tala lena lea e tele ina faaseseina ai le atunuu. A, ia o le pine lena e lea na fai atu lau tala e le faatamala le Matagaluega i mea uma, a, faatinoina o latou galuega. Ia, o le aofai o pagota, o le fualiali lava lena. A, ua ova ma le 500, ua le mafai, ua amata ona le mafai e Tanumalala ona accommodate pagota. Mafua mai, o tele tele. A o fua na o galuega a nai leoleo. A, ia, o le isi mea e iloa ai le galuega a nai leoleo, se i mamafa pea lau tala i leaga nei, o si vaega lea e le tuuaia. A, e le o, ia, aemaise lava latou ia i fafo o lea e tele na tele atu tala i nai leoleo i Samoa. A, o tou nofo nofo faalogo atu o i ai se mea o tupu i tou aiga, o tou matua, a, o nai o tou fanau o lo o i Samoa. Leai se mea, e ala ona tutupu mea o le faatamala, a o le puipuiga a le Matagaluega, a, e malu. Ia, e galulue faatasi le Matagaluega ma alii ma faipule o nuu ma afioaga. E ala ona malu puipuia ia nai o tou aiga la i Samoa. A, e malu puipuia e vaai lelei. A faapea e vevesi le Malo lea i le taimi lenei Tanuvasa, o lo o faatamala le Matagaluega o Leoleo, ua leva na fano ai se ola. Ua leva na i ai se soifua e fano ai pe ana faapea e vevesi lea e vevesi ai nei, ae o lo o tu matila faapea o fea la e tu ai leoleo. A, e na lea na fai mai le saunoaga a le Komesina. O leoleo lava ia e neutral i mea uma. E leai ni Vaega Faaupufai a le Matagaluega o Leoleo. Leoleo lava ia, o le latou Vaega Faaupufai o le Tulafono. O ai lava e solia le Tulafono, ia e avatu le Matagaluega e fai. A, avatu le Matagaluega e fai suesuega. Ia o le update muamua la lena. O le update lona lua, ia lea na agiga i luga o le social media i le vaiaso na tea nei, a, ia si Minisita foi lele o Faleomavaega. A, ia, lea na agiga ai ia. E sao o la ua molia e leoleo. A, sao le tala lena i faalavelave tau taavale lea na aafia ai le afioga i le Minisita. La la ua fai e leoleo le moliaga. Ia lea foi la ua faamavae. A, lea la ua faamavae ia afioga ia Faleomavaega. O se, o i ina e iloa ai se tagata e maualalo lona loto, a, e alofa i le Malo, a, e alofa i nai leoleo i le faatinoina, ae fua i ai Tanuvasa. E leai ma se tala e tasi na faia e Fuimaono e faasaga i le Matagaluega o Leoleo. A, lea ua, le update la ua aumai, fai moliaga, ia o moliaga la i ai, ia e ono molia i le taavale matautia. Dangerous driving. A, i lalo o le vaega o Tulafono o taavale afi. Ia, e i ai foi moliaga e mafai ona molia ai, a faapea o laga e i ai se pasese i totonu o le taavale. A, pe o fea le aofai o pasese, pe toafa, toalima le pasese o le taavale lea na aafia. A, e molia foi, o le aofai foi lava o count o moliaga o le faaoo manua. A, o le avetaavale matautia ua faaoo ai le manua. A, Ia, tusa o le dangerous driving causing injury. Tusa la faapea o la e aafia ai le pasese. Faapea e toafa le pasese, lona uiga e fa count o le dangerous driving causing injury. E mafai foi lava ona toe moliaga ia i lona manua. Leaga o le avetaavale matautia o ia, ua afua ai lava ona toe manua ia. Causing harm to self. E le o le ma causing injury lava. E lavea i le causing injury. O moliaga la na la e molia ai le afioga i le Minisita. Ia e afua i le kala lea na lele i le mafuaaga lea na saosaoa le alu a le taavale a le toeaina. Ia e le se mea leaga. Ua tatou iloa uma lava o Fuimaono o se tasi o faiaoga lauiloa a le Manu Samoa sa i ai i na vaitaimi. O le toeaina la e i ai lava lona naunau foi ia i au lakapi ma taaloga a lona itumalo. Faapea lea o se mea faapena lea na vevesi atu ai le toeaina e latou e ave po o ni ipu ea po o a ea ni mea o ia o se iuni la e fai i tua i le latou itumalo, ia e latou iloa. Lavea. E le o i ai ma se mea faapena o aliali i luga. E le o faapea mai le Matagaluega o Leoleo, leaga e lelei le mafuaaga lea na saosaoa ai lau taavale, o le a le molia ai. No. O le a lava ua soli le Tulafono. So e tanumai uma lava la i lalo nisi mafuaaga. O mea na e faatoa ave i luma o le court. Leaga na defend. Ae fai mai leoleo, ua e soli le Tulafono, saosaoa le alu a lau taavale i luga o le auala, ia ua mafua ai ona manua nisi tagata. So update la na mai Samoa. O la la ua molia ai ia le afioga ia Faleomavaega. Ia ma lea na agiga ai lana faamavaega. Ia, nai update laiti na mo le silafia e le tatou atunuu. Ia ma le faaaloalo. Ia, malo lava faafetai lau tofa Tuisamu mo le update matagofie. Ae fia faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le atunuu lea ua faatasi mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, muamua ona faatalofa atu i le afioga i le Teuoloa, le Blue Heart Fatumoana New Zealand Corporation, le fetalaiga ia Suega Eteuati Katupu. Talofa i le lua vaa seelua, manaia le moana sausau i lenei afiafi. Faafetai le faatasi mai i lau tofa Suega. Talofa atu ia Tupe Afele, ia aemaise o le afioga ia Tuifaasisina. O lo o faapea ona faatasi mai Kerisiano, Kerisiano manaia le faasoa. Sir Leone Filemu, God bless. Faatalofa atu foi ia Veronica Hasam Yuk, e kau foi Komesina ma le Minisita o Leoleo na latou molia le polokalame turisi i Brisbane, faaluaina le fanoga, le Manofalii set up ai le Komesina ma faafetai faatasi mai lau Afioga Veronica. Ia faatalofa atu foi i le sui malosi lea mai le Blue Heart, ia le tofa ia Lio Matua, Fiti Julian Fili. Faafetai lava le faatasi mai Lio Matua, ia aemaise o le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o faapea ona maimoa mai i lenei taimi, e vaai atu o le toa-20 outou, ia talofa lava. Faafetai le faatasi mai. A lau Afioga, lau Tofa Limatau, ia po ua maea ona e faamanino foi i tulaga uma o le a foi. O le update foi mai Samoa i o le Ofisa o Leoleo, ae o le fesili e fia fesili atu lau Tofa Limatau, manatua le tagata lenei o Laauli, e pesepese mai lava ia fai mai e saili le amiotonu, saili le amiotonu. O le a sou finagalo pe aisea ea ua ala ai ona tolo soo, tolo soo, tolo soo le faamasinoga lau Tofa Limatau? E puupuu lava le tali, le iloa e le i maua, e le i maua le amiotonu la e sue. O i ina e iloa mai ai e le i maua le amiotonu. Ae faafofoga foi i lana saunoaga lea na fai i luga o le isi, le i luga o le Facebook, fai mai, ua uma le malosi o le tagata, uma le malosi o le Tulafono, ia la fesili i le Atua po o le a lona finagalo. Tusa o se tala foi lele tau faavalea i lou mafaufau. Aua e leai se mea e finagalo ai le Atua e le tusa ma le Tulafono. E sao lau tala. O foi le tatou atunuu e faavae i le Atua. O le tatou faavae ma le tatou Tulafono. Ae faalogo nei i tatou Tulafono uma lava, e leai ma se Tulafono e faapea mai a mea e faataga se mea, se mea leaga. Ia e mulimulitaʻi lava tatou Tulafono i mea lea fai mai ai le Tusi Paia. Aua e te fai seu tagata, aua e te mulilua, aua e te gaoi, aua e te molimau pepelo, a, e vai, mea uma lava lea fai mai ai le Tusi Paia. O le amiotonu lena. Lea e fai ai le Tulafono, lea e taumafai nai leoleo e faamalosia. A, ia lea fai mai la, ua uma le malosi o le Tulafono. E le iloa la po o fea le isi mea lea i tua atu. E tau faavalea tele lena saunoaga. Tulou le aiga ia, ou te le popole lava e talanoa i le mea lea. A, o se saunoaga tau faavalea. Ia fai mai loa, Samoa, ua uma le malosi o le tagata. Uma le malosi o le Tulafono. Ae o le a fesili le Atua. E le mafai ona sau sao le Atua e faasino mai lona aao i, a, o mea e finagalo ai le Atua, o mea e tusa ai ma le Tulafono. O tau sao ai le mea lea ta te talanoa atu ai. Aua e tusa o ta mafaufauga ia ua faaali. A, ia o lou lena mafaufau Tanuvasa. E le i maua lava le amiotonu lea e manao ai le toeaina lea. Ia o lona uiga e oo foi lava i le faamasinoga, e fai mai ia e le amiotonu. Aua o lea e fai mai, e le i, lea saili le amiotonu. Tusa o le upu lena e pei e, pei e faasee ai le faafofoga a le atunuu. Tusa e, a ou tago e faamanino lelei le saunoaga lea a le Afioga ia Laauli. Tusa o le fai mai Laauli, o mea uma lava lea e faasaga atu ia latou, e leai se mea o mea na e sao. E leai se mea o mea na e sao. Tusa lava pe tusa ai ma le Tulafono, e sese. Ia fai mai loa la ia lea, o le a fesili loa la i le Atua. Ia, a o lau na faamalamalama laitiiti, e leai se mea e finagalo ai le Atua e le tusa ma le Tulafono. Ia, o lou ita lena mafaufau i ai. Mafuaaga e ala ai ona tolo soo, e le i maua le amiotonu lea e manao ai le Afioga ia Laauli. O le amiotonu la e finagalo ai Laauli, o le au atu o le, tusa tusa o le mea lena lea e tupu, fai mai latou, o le fesili i le Atua, ia au mai le Atua i le mea la e te mananao ai. Tusa o le finagalo e lolou, la e mafaufau, e lolou mai le finagalo o le Atua i le mea la e te mafaufau ai. Tusa o le mea sao lena lea e tupu nei. O le mea foi lena lea na vevesi le atunuu, ona o lea e faaseseina le atunuu i upu suamalie ma lafoga susua foi ia i luga o le social media. A o le mea lena la e lafi mai tua. Tusa o le fai mai, le Atua, faamolemole, aumai le amiotonu, ia e usitai mai le mea lea matou te mananao ai. Tusa o le uiga sao lava lena. Tusa o lea na fai mai e saili le amiotonu, ae fai mai, lea tau amau le finagalo o le Atua e lolou mai i i mea lea latou te mafaufau ai. Ae tuuaiga leaga ma tuuaiga sese faatinoga o galuega a nai leoleo, lea latou te taumafai e tausi le Tulafono. Pe ua mamafa ai la tatala mai lena mea. E ngai matagofie au ia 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 o mafaufauga mo lau mo lou finagalo faaalia. Faaluaina faatoluina. Ae pei ia au ia i lou mafaufau i le pei nai i ou masalosaloga foi po o le mea o po o taupalaai ia upu tuusao foi po o taupalaai Laauli foi. Aua i lou malamalama tailo aua e uma ona avatu lea e te faamaonia mai tulaga nei. E i ai ia Tulafono foi nei i mea ia o tagata ia e faapea e o e tamomoe i le faiga palota. O lo o i ai la le maga lena o le Tulafono lea ou te tau manatua. O lo o faapea, a faapea e molia oe i se Tulafono ma faamaonia foi lea o moliaga, e faaleaogaina lou eligibility. E i ai le mea lena faapea e le tele e mafai ai ona e toe alu e tamoe i le palota. Ia mo nai tausaga po o se taimi foi faatapulaaina po o sao lea faamatalaga. E le sese lou finagalo. Ia, o, e sao leaga o le mea lena lea i le Tulafono. Ae fai mai la, faamaonia se moliaga o lona faasalaga e falepuipui. Tusa la pe le falepuipui, a o le moliaga lea e molia e o lona faasalaga e ono falepuipui. Aua e mafai ona faapea mai, ia o le faasalaga lea, o le faasalaga, o le moliaga lea, o lona faasalaga faafalepuipui, e le silia ma le 3 masina. Ae o lea o le a faapafala le faaiuga o se faasalaga faafalepuipui ia oe, a lea ua fai atu, ua faamaonia le moliaga, ua pei se faapena se faaiuga a le faamasinoga. Lea ua fai atu, e faamaonia lou moliaga, ae o le a faapafala se faaiuga faafalepuipui. Aua e, Tanuvasa, e ese foi le malie o le Tulafono. Aua ou te talanoa au ia ua fai si leva ona ou leoleo, a, tele cases ua ave i luma o le faamasinoga. E avatu la, e i ai taimi foi e aumai ai faaiuga a faamasino, e pei e le fetaui foi lea i lota mafaufau faale-tagata. E i ai tagata, e i ai tagata maualuluga, e i ai tagata taualoa foi na molia, ae te i ua aumai faasalaga a faamasinoga, fai mai, ona o oe o se tagata aoga tele i le Malo. Ona o oe o se tagata aoga tele i le tautuaina o le atunuu, tele lou sao i tagata o le atunuu. Lea la a le fa, la leai se faasalaga faafalepuipui. Tusa e pei faaaoga le mea lena o se mitigating factor. O se itu lelei. E mafai ona faapea mai le faamasinoga, o le a le leai se faasalaga faafalepuipui, ae ua faamaonia, that's enough. Na fai mai au faamaonia, ia sau loa ma le mea lena, ua aveesea lou agavaa e te tamoe i le faiga palota. E sao la le mea lena, mea lena le Tulafono. Ae ou te iloa o lou lena finagalo i le mafuaaga e ala ai ona finagalo Laauli e tolo soo. Ae ou te iloa pei e leai se mea i totonu o le Tulafono, sole ua talu ona ou sau i Niu Sila, ua ou le toe tilotilo i le Tulafono. O le mea lena sa fai ma au mausa i le taimi a o leoleo, leaga o lau galuega lena sa fai e aoao le Tulafono, le faamanatu le Tulafono i nai leoleo, aemaise nai leoleo fou. O le mea lena sa, lena e ala ai ona ou fiafia e fai ma tilotilo i le Tulafono. Nei foi a e tailo i ai te i ua sese au, a leai foi se mea faapena i le Tulafono. A faapea e oo i le taimi o le faiga palota, a la e bend lou case, le uiga o le tala foi lele, o la e faatali le faiga o le valaauina o le faamasinoga, e leai foi se agavaa e te tamoe ai. Na pau lava se mea e mafai ona matua 100% lou toe tamoe i le faiga palota, o le mamao o oe mai solitulafono. O le sau o le faaiuga fai mai acquittal, tusa e acquittal le mamao, e leai sou se moliaga, e le faamaonia tuuaiga na sagai atu. So 100% lena, mafai ona e toe tamoe i le faiga palota. Malo faafetai le faamaninoga o lea tulaga. Ia ae faatalofa atu i latou ia ua faatasi mai, o le susuga ia Tanumaleu Vili, malo i lua susuga mo le polokalame, mafuta atu i Tailifaga, Fagaloa, ia o tagata mai le tou turf. Ia, faatalofa atu foi i le afioga i le Aposetolo ia Kelemete Patolo, soifua manuia i lau lua afioga, malo lava le faamalolosi. Ia faapena ona faatalofa atu ia Migao Lelei, o lena e saili lava e Laauli se aso e tago mai ai le Atua e avatu ai ia, o le amiotonu lena na e sue. Ia faafetai mo le faatasi mai Migao Lelei. Ia faapena foi ona faatalofa atu ia Tupe Afele, faafetai le faatasi mai. Ia o i latou na o lo o faapea ona mafuta mai, lea ou te vaai atu foi e 32 ma outou uma e 32 o faapea ona maimoa mai, ia faafetai le lagolago ma le faatasi mai i le polokalame. Aemaise foi latou i luga o le YouTube, e momoli atu malu i puega e le o mafai ona mailoaina atu ia outou finagalo faaalia foi, ae pau le mea e mafai ona fai atu o le momoli atu faafetai ma le faamalo le faatasi mai ma faafetai le lagolago mai i lenei polokalame mo outou o lo o mafuta mai le YouTube. Ia pei o Se i toe faaopoopo atu lava sau tala i le mea lea Tanuvasa. Ia, Manaia tele le mea lea ua oo ai i le sailiga o le amiotonu. Tusa o lea e saunoa mai Laauli e saili le amiotonu. Ae faafofoga i ai i alaleo ia e latou te lagolagoina le amiotonu lea e fai mai Laauli. E ese le le faauiga o saunoaga a tagata. E ese le le, ia talatalanoa faapena, e ese le le faauuina. O le uiga o lau tala, sole, e le mafaufau ia o saunoaga. E oo i le aualii ia o Asiata ma e foi nei ma Turisi ma le susuga i le alii loia. A e faalogologo lelei lava Tanuvasa i saunoaga na e fai mai e tama e matuai makilatila le taufaleaga. E leai ma se mea foi le e talanoa mai foi lele i se uiga lelei, ae talanoa mai lava e makilatila lava taufaleaga. Na vaai lea ua aveifo loa le Tulafono sili le taliga. Pe faakaatia foi lele i autafa. Ae fai mai loa le iloa. Ae vaai le sau le iloa. Matua pogisa i le mea lea e talanoa ai. Ia o le amio, o lau vaega lena lea ou te lagolagoina le amiotonu le le fai mai ai ia Laauli la e alu e sue. O le fesili la, o se amiotonu lena a le Atua? Ia, moni ma faamaoni lau i lau fetalaiga foi a ia a Limutau i tulaga foi o lo o i ai. Mea sili la e maimoa mai, e faaao mai lau tofa i saoga mo le tagata o le faasoa atu le sao ma le mea tonu lava lea e tau o le amiotonu lea e te faasoa i ai. Ae le o le faiga o tulaga la ua i ai, ia aua o le aualii na ia o Asiata ma ia ma le sikoiga na ma le loia na, ia na o le tau faaleaga lava le mea la e fai. E matua tau faaleaga lava. Ona tuu ifo loa lea ia turisi, ua gali ua faapena ona liugalua le tau faaleaga ma le ova o le le mafaufau i le mea ua i ai. I le faiga turisi ua sa, ua matua matautia lava. Ia, a o se vaega la lea la te taumafai e vivii le amiotonu lea e fai mai ai ia Laauli. Ia, ilo i ai i le faamasino o le atunuu, ia ka fai le faamasino mai oe Samoa. Ka fai lena tala, ia faamasino mai la oe Samoa. Lea ua ma faapupula atua le mea lena. Aua e te iloa alii Tanuvasa, e ese le toatele o tagata e fiafia i polokalame ia. Ae la fiafia, o le mea la e tupu, ua matuai tau lelei le loto ita la i ai. E vaai la i ai i polokalame ia, e feala le mea e ita ai tagata. E leai ma se taimi foi lele e talanoa mai ai le polokalame lea, i se mea foi lele e ono calm down ai se isi. Tusa e vaai la i ai, mo le tiapolo, e faamalulu atu i le atunuu, te i ua faapea ua ou fai atu o outou tiapolo, ae leai, o le galue a le tiapolo, le galue a le tiapolo, e faasomalie le faafofoga a le tagata, na tupu ai lea o le ita, ia ma uma ifo lava, ua liliu le mea sao e avea ma mea sese, ia ae fai mai le mea sese fai mai e sao lelei lava. E le faapea foi o ta talanoa atu i ta polokalame Tafaogalii, o faapea, o le sao a'ia'i lea. Ae leai lava se isi e talanoa i se sao 100%. Ae tusa o le mea lea ta te taumafai e momoli, o mea moni la e tupu. Tusa e le o faapea foi na le o ta fai atu a mea o ka ua a o ka sao. Ae tusa o le mea lea ta te taumafai e fai, e le se mea foi lele o lea ta te fafaua. A o ia silafia e le atunuu, o le mea moni lea. Mea moni lea la e tupu, la e tupu i Samoa i le taimi lenei. Ia na ou toe foi lea toe faaluaina saunoaga a le Komesina. Mai le tala a le Komesina, e pule lava oe ma lau faavasega pe e te fiafia pe e te le fiafia, e le tuua le faatinoga o le matou galuega. E vai manaia. So e pule lava la le tagata i lana faamasinoga, pe fiafia pe le fiafia i le mea lea e faatino ai galuega e tusa ai ma le Tulafono, e le avea ma mea e taofia ai le faatinoga o galuega i le mea sao ma le mea e tatau ona fai. Tusa o le saunoaga a le Komesina o latou e o lava i luga o le Tulafono, e alu lava i luga o le Tulafono, e leai ni mea faaalatua foi na e fai. Pe le faamalieina ai le finagalo o le tagata, o le mea lena la e fai mai le Tulafono. So na pau la le mea e fai, e le o le taumafai foi lena le mimilo le Tulafono, ae mimilo oe. O le uiga lena o le tala a le Komesina. Aua e te taumafai e mimilo atu le Tulafono e faafetaui ma le mea na e te mafaufau ai, ae e milomilo laitiiti lou mafaufau, po o lou finagalo, ina ia e malamalama i le mea la e fai mai le Tulafono. Ia, e faatalofa atu ia Tupai Vaililigi mo Moananu, ia, e faapena foi ona faatalofa atu ia Suega, o lo o faapena ona aumai se fesili a Suega ae se i kolaulau atu komeni a le fetalaiga po o le afioga ia Tupai. Manaia le faasoa ia oulua, manuia le polokalame, God bless. Faafetai. Ia ae tulioso ifo ai loa ma le vaega mai Ifeli ia ua tulioso ifo i luga. O le a le lauga atu na la komeni. Ae faatalofa atu pea ia te oe Sam, alofa pea Iesu mo oe. Ia faapena ona fesili mai ia le tofa ia Suega lau fetalaiga Lumutau. O fesili, o le a se lua fua i le tala a Laauli lea na fai e o atu la e velo i fafo le faigamalo mai latou ofisa. Ma e foi le fesili a le susuga ia Asuega. Ae ka faatalitali, o au ia e le i ai le, e i ai le mea lea ou te vavalo ai. Ka faatalitali, ia po o le a le taimi e maoga ae ai se mea faapena foi lele. E pei o le faafofoga foi le saunoaga a Laauli lea na fai i tamaitai. E saunoaga a Laauli lea na fai i tamaitai fai mai e avatu i le malae i Tiafau, ki moli. Ona o ifo lea o le aumaga, ia, tulou le nuu ma le afioaga, ia leaga o le saunoaga na fai ai. Ia, ou te iloa foi, i se taimi lata mai, leaga e fai foi si matuia o le saunoaga lena a Laauli fai mai, e leai lava se isi e taofia matou ma toe togi i fafo ma latou ofisa e. E pei lava fai mai la e ulu lapisi ae togi i le lapisi. Tusa o se saunoaga foi lele, e le gata ina tuulafoai, ae tagia ai le loto, le agaga faamaualuga. O le mea sao lava ia na, e le gata foi lele na maualalo lava le vaai i le latou vaega. Aua e fai atu lau tala alii Tafamalii, o le a le tele o latou tala la e fai i Palemia ma Minisita, o le FAST lava. O le FAST lava, se uma ta talanoa ai foi i ina i le vaega lena. Ia, ua matuai atagia lava le maualalo o le silasila a Laauli. Le isi ana tala lea fai mai, e matou te faatonuina le Malo lea, matou matou te faatonuina le Malo lea e tulai mai i le taimi lenei i le mea e tatau ona fai. Lea na fesili ai foi lele, lea na fesili ai le tusitala fai mai, po o le a sou finagalo i le saunoaga a Tuilaepa lea na fai. Ua toe agai e latou latou. O latou le Itu Agai, a o lea o le a toe o ma po o fea la le, fai mai lea ma le tala, no, e matou te le agaia le Malo, e matou te faatonua. Tusa o le saunoaga lena, matou te faatonua le Malo. E tau mai e, o latou lea e saofafai mai luga i i, ia a o le tamaitai Palemia ma Minisita, lea e faifaimea atu i lalo i i. Ae fai mai loa ma le tala, ia Tuilaepa, aua tou vaivai, tuu mai matou, matou vaega matou te toe agai e matou, matou. Tusa la, a faatulaga e Laauli le mea lena, o latou lea i luga i i, o Fiame lea i lalo i i, ia o tua le muta la i ai ia soiga Tuilaepa ma le ma le HRPP. Tusa e, o se lafoga foi lele atagia ai faamaualuga. Tuusao lava le upu. Ou te le fefe foi e fai le tala lena. E atagia ai faamaualuga ae faamalie, talitonu mai lau tala lena. E tasi le mea, ae silasila ane i le Afioga i le Tamaitai Palemia, tele ia o ia mau tuuaiga leaga e fai i le Tamaitai Palemia, mai le Palemia, le mai maua sou taimi na, tele au galuega e fai. Ae o se taimi foi ia e latalata mai, maoga ae ai le mea lea i le saunoaga lea a Laauli lea na fai. E pei foi lava o le mea lea na fai e tamaitai e tusa ai ma le tuumaualaloina o le latou tamaliiaga. Ia, o lau na tilotilo i ai, lau na tilotilo i ai i se mea ua tulai mai Samoa. O le fesili la, o ai e malu ai? O ai e malu ai? E tasi foi lava, a o le Komesina lava ma le Matagaluega. Aua e le faapea o le atunuu uma lea e lagolago i le vaega lea lea i ia Laauli. O lea foi e i ai tupu ma ee ma nisi foi o tauaiga o nai ia tagata, o lea e lagolago ia Fiame ma le latou foi itu. E ono tupu ae ni mea faapena i Samoa. O le ita lena tilotilo i ai. Tau ma ma te faamalie. Malo faasoa. E i ai lau fesili lea e fia ave atu. E tusa ai o le tulaga foi lea i le isi matafaioi lea a leoleo i Samoa, le tulaga i le tulituliloaina o aitalafu foi ia ua le lelei ona totogi. Aua e matau atu, na o Samoa lava lea e tupu ai le tulaga lea i aitalafu e le o lelei ona totogi, lea o lo o mafai ai ona avatu se tusi samania e leoleo i le tagata e a ia le aitalafu lea ua le totogiina, ia, ma Soo ai loa, i ai le avanoa e tulai ai i luma o le faamasinoga. Ah, ina ia faatinoina le ma fesiligia foi i le mafuaaga. Ia aemaise na i ai lava le vaitaimi na na i ai se tasi o tinā na falepuipui ai i le tulaga lea, i le le totogiina o le aitalafu. Mafuaaga o lau fesili, ona o se talosaga uiga ese lenei i le Tala Faasolopito o Samoa, lea ua tatou tuvae mai ia Aperila. Lona uiga, toe 3 masina faamaeaina le le tausaga faaletupe. Ah, a lea e masani ona faamaea i le aso 30 o Iuni. Tausaga ese lenei ua leai se supplementary budget foi masani na na faailoa mai i le vaitaimi lenei o Aperila. Ah, le Tala o le Tupe Faaopoopo. Leai se Tala o le Tupe Faaopoopo, tele mea o lo o tatou matauina ua matua tua ia i le vaa o mala Samoa. Ah. Aemaise la i le tulaga lea i NPF. Ua mafua lau fesili, ona lea na declare i le vaiaso na tea atu nei le, le state of emergency. Ou te manatua i le taimi lea na we were COVID stranded i Samoa i le taimi o le 2021 ma le 2020. Ah, taimi o le Koviti. Taimi sa tele ai lava le mau SOEs na fai. Ia, ta te manatua foi lava, e, e na ona announce mai lava o se state of emergency, ia e tele na follow mai lea ma se announcement foi lea faapea o lea la i ai foi sina pasene e tului mo nai tagata faisaofaga NPF. Ia ae talofa e, lea ua maitaulia a le tele o le gugulu o nai tagata faisaofaga, ona o lea e o atu e fai o le o le kekelē o fees lea ua ua totogi, a, ina ia fai ai ia nisi o tulaga sa masani ona agavaa i ai nai tagata. Ia lea ua foliga mai i nisi o faasoa i le faaunega tupe foi lea a le a le a le Ekalesia lea lea na tele le latou tupe lea na avatu nei i le i le FAST Laauli, tatou faaigoa ia o le FAST Laauli. Ae lea ua maua tala e ui e le i faamaonia, o lea ua ua a foi nei, ua in arrears le latou faaunega tupe lea lea na faaaoga mai ai ia tupe o saofaga a tagata faisaofaga a le NPF. Pei la o lau au ia fesili, kamata e le o lea se isi tulaga foi e tatau ai loa ona ona faatino le matafaioi lea a leoleo aua o lea ta te manatua sa i ai nai taimi e oo lava i le malaga mai fafo o le tagata la e matua tele le arrears o lana o sana loan la e i ai, ae e avatu ai lava le le taofiga foi lea lea ua tau o le departure prohibition order ina ia le mafai ai ona alu ese mai ma Samoa. A lea e tele le le aupuina o lana aitalafu e tatau ona ona faatino i ai se gaoioiga. So, o lau au la lena fesili i tu a o tatou i ai lava i mataupu i matafaioi a alii ma tamaitai malu o Malo. Pe le o le se tulaga e tatau foi na na tapena i ai ona le pei e saoloto lava ni tagata i afu o isi. Manaia o le fesili. A, a o se fesili foi, e tele ia o le o le faamalamalamaga la e aumai i le ia ma atagia ai, ia manaia foi o lea ua aumai le isi issue lea i i tagata faigaluega, NPF. A, ae se i ou talanoa i le fesili lea i mea tau aitalafu. A, i le faagasologa lava ia o galuega, o le mea muamua lava e leai lava le Matagaluega a Leoleo i mea tau komiti. E mea tau civil cases lava ia, e aafia ai tupe, ia. O la ua taoto lava i vaega o loia ma o loia, ia ma kamupani. Tusa o le basic lena. A o le mea lava ia tau criminal matters, o le lima taumatau lena a le Matagaluega o Leoleo. Ae o le involvement o Matagaluega o Leoleo i le Komiti, pe a aumai le faaiuga a le Faamasinoga, pe a faapea ua Faataitaiga o le o le o le o le faletupe o le ENZ. Ia po o fale loans foi ka tatou o i se mea malamalama. Ia po o le fale loan o le Drake, aua o Samoa e i ai fale loan ou te masani ai, leaga e sa tatala fale loan uma ia i na taimi a o i Samoa. Ia, a ova loa ma le avia o salata aitalafu ua le totogia, ona o loa lea o le faletupe, ia latou loia, faaaoga latou loia, molia kai le faamasinoga. Tusa o le, that's a civil matter, e le se criminal matter. Molia loa lea o taita i le faamasinoga. Ta te alu atu la i luma o le faamasinoga, ta te alu atu ta te faafesagai ma le loia a le fale loan lea. E muamua e fai le deal, pe fia se mea e mafai ona ta totogia, ae ia fai se galuega o la e totogi. O le mea lona lua, e fiu loa e valaau e ta te le tulai, issue loa le warrant lea. O le warrant la lena o le warrant of committal. O le tama la lena, na ona issue lava e faamasinoga, omai loa lea o le vaega ia kamupani ia, omai loa uu mai loa i leoleo. Tusa o i ina faatoa oso loa i totonu Matagaluega o Leoleo i mea tau mea ia tau civil matters ia, mea tau claim. Na ona tuu atu ai i leoleo, silasila atu leoleo i le warrant lea e aumai faapea mai, o oe la fai, o le aitalafu lea na e faia i le i le a le fale loan, o lea la a e tatau ona falepuipui oe, pe totogi nei lava e le kāinga le fa, pe te falepuipui mo le 3 vaiaso. Ia na o atu lava leoleo sue oe, arrest mai oe. E leai la se isi mea o fai na mea i suesuega, aumai sao lava, mai lava tuu loa i le sela. Okomeki lava oe o le pagota, o lau faamaonia lou solitulafono, mea tau komitu. Tusa o le, o le, o le matafaioi lena ia a leoleo. Ae ona o le mea lea e talanoa mai ai ia le fesili, o mea lea e aafia ai ia, ia mo mea o taitaiga lelei a pulega o Malo. O i le NPF, tusa o i e tatau lava, o le taimi a ou faigaluega au Samoa alii Tavamali, se pei o lau paaga lea le NPF, leaga e tasi lava lau pay, tasi lava le pay, le payment lava e totogi, toe fiki le isi au entitle i le isi vaiaso. Tatou fepeai uma i luga i le lupi. O luga i le lupi. E faaigoa le lupi. Tusa e alu atu, tusa e uma e i ai le entitle na e 230. E te entitle ai, pe a ua okay lau pasene aemaise lau totogiga o lau entitle. Tusa e te alu atu aumai le entitle, toe totogi. Maga e pei e tali foi ia i nai, ia alu alu lava, lua peimeni pe tolu peimeni o lata short term, ia o ka alu atu se'i mai. Tusa e se'i mai ia, a la e totogi. Tusa e pei e taamilo lava faapena atu. Ua leai se mea faapena i le taimi nei. Matuai oi lava nai tagata, nai tagata faigaluega. Ae te i ua, tusa ua le gata na leai se mea faapena ua toe agavaa i le entitle ma le mea na. Aua e pei lava e i ai mea na pei ua, pei la ua fix ea, tusa a fix e fai si maualuga le interest. Ia, a o lea foi toe oso ifo ma le latou mea foi lea, mea o le a? O le medical ea. Insurance. Insurance. Private insurance. Ia, lea fai mai e toe totogi foi e tagata faigaluega le mea lena. A ua leai se agavaa i le mea lea o le entitle ma le short term. Ia, e le gata i lena, sorry. E o lota fiafia ia e fiki mai pasene o mea. Ia pei la o le mea lea o le SOE. So se taimi lava e sau ai le mea lea o le SOE, ia o le SOE o le state of emergency. Sa tele lava ina tupu le mea lena o le SOE i taimi o le Koviti. E i ai foi le taimi na alu atu ai le misela, ia sau ai foi lea o le SOE la o le Tulafono lena e pasia e le Kapeneta. Ia ma faamalosia loa e leoleo. O le sau la le SOE, po o le faamalosiaga o le SOE, e sau ai ma le faaupuga lena, o le Tulafono lena e na te supersede ina uma malosiaga o isi Tulafono. So e sau lava le tama lena o le SOE, maualuga faapea i isi Tulafono la e faatino ai galuega a leoleo. So o a uma la mea e tatala e Tulafono ia, sa e le SOE. A o le mea la lea na talanoa le SOE, o penefiti na a le NPF, ua matua leai ia se mea o toe maua i le taimi lenei. O le isi mea, ia o fea mea la mai ai pe afai ua leai se tupe. A o le mea tonu lava lea e tau o le faaopoopo le isi avega i luga o le isi avega. Ta te alofa i nai tagata faigaluega a le Malo, E le gata ua le toe maua le short term, le toe i ai se entitle, leai le pasene lea, ae toe faaopoopo atu ai ma le tama lena le medical insurance. La foi na sau fai mai, pe ke litaea, aemaise latou ua litaea ua tala NPF, ae totogi lau medical insurance. Ia ae fai mai le toatele o nai tagata, e le o tagata uma e mamai i taimi loa. Ia a lea la alu ai. Ia o nai aikia na si vaega na, e toe tau sue ai nisi tupe e toe taumafai e faaolaola le mea lea. Ia ae o i e taumafai ai le faaiuga tonu a nai tagata faigaluega. Ou te iloa o le isi lena vaega o le main a le HRPP lea ua faataoto, o le toe foi e toe faalelei le NPF mo nai tagata faigaluega. E toe foi lava le NPF i le mea na i ai. Ia ae e tuu atu ai ia Samoa, tuu atu ai i nai tagata faigaluega, silasila mamao ane ai. Ia ae o le taliga i le fesili na aumai i le tulaga i mea tau komiti, ia mea tau aitalafu lea e totogia, ia. E le o leoleo e fai ni deals faapena. Pau lava le isi mea e mafai ona liliu ai leoleo pe a faapea e i ai lava se agavaa i totonu o leoleo, o le molia loa o le tagata lea i le taufavalea. Na sui mai loa la i le komiti i le criminal matter. Faataitaiga a faapea ou te alu atu fai atu ia oe, aumai sau $20 se i ou faaaogaina e totogi atu taeao. Na ala ona aumai le $20 lea, ona o le faaupuga lea na e faia, e totogi atu taeao. Ae te alu atu taeao, le totogi, taufaavalea le mea lena. O lou maua o se tupe i se auala taufaavalea. Mea na e tau o le obtain by deception. Le vaega o le Tulafono. Pe 164 ea i le Crimes Act, ua galo. A lea ou te tau manatua, i vaega lena o mea tau le moliaga lena. Ia. So, tama la lena e taulatalata le komiti. Ia, ae o deals e le faia e leoleo. Lou faamalieina le fesili. Malo. Ia, ae O le tumu le NPF i le tulaga ia pei ona aumai foi se e se tasi o faasoa talitonu e a foi nei e faaataata lafoga ia ae pei e tau patonu lava ia e tau agapaʻu lava le uluulu o le laau i faaiuga ia aemaise le susuga i le Taitaifono o le NPF po o le tulaga pei ona i ai ia le faauiga-tupe lea ua maua tala ua le o lelei ona totogi, ia a lea e ave a latou meaalofa tetele i le latou Vaega Faaupufai lea a le FAST sa Laauli, ia ae ua le toe manatua ai ia latou matafaioi tatau ona faatinoina mo nai tagata e ona saofaga lea na faatino ai ia aitalafu nei. E moni ma faamaoni le saunoaga a le afioga foi ia Vaafusuaga. E pei o tulaga na i matafaioi lea, le taitaiga lelei lava sa tatau ona fai tulaga faapena. Ae ia au ia o lou manatu e fia ave agai i le, e la le taua pea le ekalesia leaga ou te iloaina o le ekalesia lea e pule toatasi ai le tagata lea e faifeau a. Ua i ai foi le igoa o le faifeau lena. Ia na, tusa o le mea la ua i ai, o le mataga foga lea, o le mataga ia o le mea lea e fai e le faifeau lea po o le pastor lea. Ia ma tauvalea atu ai fua le latou ekalesia, o le o e loan mai tupe i le afulu o le paia ma le mamalu o le atunuu. Ona o laia faaletonu le totogiina, a o lau faalogo atu i faamatalaga ia e te aumai fai mai e 13 miliona, oka o taese na, 13 miliona faamatalaga ia na saua i lau faalogo. Ia e mataga tele lea mea, o le afu o le paia ma le mamalu o le atunuu, ae toe o toe ave toe faa-donation luga le o ia o ia Laauli ma le latou foi vaega. Ia ma e le gata i le mataga, ae toe o toe fai mai ma le pepelo ua uma ona ave isi tupe i le HRPP. Ia se mea faapena o le vaitaimi lena o le Malo. O le vaitaimi lena la i le Malo HRPP sa ave sao lava i le Malo. E le ni tupe foi na ave faapea e faalelei ai ni se fale o le HRPP pe faalelei. Na ave lava mo mea tau le Malo e le i avea mo le mo mea fai e le HRPP. Ia e pei o le uiga lena o lau ia faasoa, o le mataga foi lea o lea tulaga. Ae ou te vaai atu pe na te tau faitau ifo lau Ioe, e fai si toatele o nai tagata ia e faatalofa atu i ai i le uso ia Fiti Julian Fili, ia malo le soifua manuia. Ia o Tanumaleu Vili, ia o Kelemete Patolo le afioga i le Aposetolo, ia lea e faatalofa mai. Ia o le susuga ia Migao Lelei, ia o le uso ia Uso T, ia po o le susuga i le alii leoleo, ia i Tanumalala, ia malo uso, faafetai le mafuta mai, ia o Veronica Asam, ia o Tupai Vaililigi Moananu, ia o nai tagata ia lea, ia faatalofa atu foi i le uso ia Suega, ia faamalo le mafuta mai, ia faatalofa atu i le uso ia Samuel Faufu, o isi ia vaega la e tautua i le Matagaluega, ia la e la te lagona le tala lea ou te fai atu ai, leaga o tagata la e afu liligi i le tautuaina o le Matagaluega, ae fai mai le saunoaga a Ponutu ena lea o Semu, fai mai, o le tali o le tou tautiga, o le tatalo. Ia, se i faataitaiga aveese le totogi ae avatu lana tatalo na fai mai e faatau ai se meaai a lana fanau. Ia, o le uso ia, ia o Nonu Usaloa, ia o Veronica Asam, Sinalei Burton, ia o Ieremia Gale, ia, faafetai le mafuta mai uso, ia o Niusila Uati, ia, ia o Heilala Afoa, ia o si vaega lea lea e faamalo mai faafetai mo le faasoa, ia faafetai le mafuta mai, ia o Mauli Atuaa, ia o Kerisiano Kerisiano, ia o nai uso a ia i le Matagaluega o Leoleo, ia o Florina Fataape, ia malo faafetai, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame. Ia o le manaia, ua manaia le ta faasoa i lenei afiafi, lea ua amata ona aumai le feedback a le atunuu, ia ma aumai foi nai fesili ia ta te talatalanoa ai, ia i tulaga e pei ona i ai ia le mea la e tutupu i si o tatou atunuu i Samoa. E le se fia $1 o se isi. Koe foi lava lea i lau tala na fai i le amataga, taimi na faatoa valaaulia ai au polokalame lea. Leaga o le mea lea ua tupu nei, ua fefefe nai tagata foi ia e omai e talanoa atu e faailoa le mea tonu la e tupu, le mea sao la e tupu, ona o le alu a le babakiu, le babakiu ai luga o le social media. So o le ala na fai lau tala, ou te faitaulaga au ia mo nei mea. Ua uma foi lava ona ou talanoa i si ou toalua, ia ma le matou aiga, faitaulaga au mo nei mea, o a tuuaiga, o a ni tala le talafeagai e faasoa mai ai ia nai uso ma tufu lea o nisi. Ou te taua nai tagata ia e feitaia au, ia ma ta polokalame, e uso ma tuafafine, o tama ma tina. Pau lava le mea la e i ai, e le o mafai ona manino lo latou finagalo i le mea lea e taumafai e momoli atu. Ia ae e le foi ai. E taumafai pea ma le loto maualalo ina ia faamanino le atunuu i mea ia e tutupu. Ou te iloa le toatele lava o nai tagata ia e tele na aumai lafoga le talafeagai foi lele ma aua o la ua fai mai au le Facebook le uso. Ia, ou te faafetai i le Alii ua, ia, ua tau le mea lea ou te fai atu ai, o le faitaulaga o au mo ina ia mafai ona tupu nei mea, mafai ona iloa e tagata nei mea. Ia ou te le popole ai, ae pau le fautuaga, aumai se mea moni, aumai se mea sao. Ia ae, ia faamanuia le Atua ia outou na tou te le fiafia mai, a o le tatalo, sau se taimi e faamanino ai lou finagalo. Sau se taimi e te malamalama ai i le mea lea e taumafai e momoli atu. E le o ni mea foi ia lea ta te faufauina. O le mea sao lava la e tupu i Samoa, a lea e faaufiufi e le suamalie o le gagana. O le mea lena lea e tupu. O lea e matuai faaufiufi lava mea moni ma mea sao la e tupu i le suamalie o le gagana la e faalafi mai. Ae a talanoa i le gagana sao foi lele ina ia malamalama, ia ona ta talanoa foi lea i le ituaiga mea lena, pe le fiafia mai, pe a, pau lava le mea, ia e silafia le mea lea e taumafai e faamanino atu, mea sao na, mea moni na la e tupu. Ia, o le a le isi mea lea ua oo i ai ta faasoa? Malo lava le faasoa. Ou te lagona welcome to the club Fuga. Aua o le afioga foi ia Vaafusuaga e E le po se lilo ke loa tatou uma lava oo i lea tulaga ua soona fai fua tatou i luga o le. Ia afioga i le fetalai, ia avea ia ma taulaga, malie tele matagofie lou finagalo. Malie tele lena tulaga fai ma taulaga foi na. Ae ou te iloaina e le o toe i ai se isi ta mataupu ese mai pe a ne i te i ua i ai se isi mea e te fia Ia. faasoa ai lau. E i ai le mea lea e sau i luga o le social media a, pe a faasoa ai. O le, o le, o le mea lea na tupu i le Minisita lea, a, le afioga ia, ia Faleomavaega, a la la ua fai mai tagata, la ua tau compare agai i le mea lea na tupu ia, ia Laauli. A, so lea la ua, e tele lava felafolafoaiga, ia lea na faamanino mai e le susuga ia Laauli i lana polokalame, e ta te fia faasoa ai foi, a, aua e talanoa mai lava Laauli ia i lona finagalo la e i ai, e sao ai na ia. A, ia a o lea o le a le mafai ai ona aliali le mea sao la e tupu. A, e tau maua le mea lea, a, aua o lea la ou talanoa atu faapea, ou te faafetai i le afioga i le Minisita, e le umi se taimi na Minisita ai, a, afioga ia Faleomavaega. E le i umi se taimi na Minisita ai, tupu le faafitauli lea, e le i atoa se aso, e le i tauavea se fautuaga, ailoga loto fuatia ifo, faamavae. A, ou te fai atu Tanuvasa, o le mea sao lava lena lea e i ai. O le, o le, o le faamavae mai o le Minisita i lona tofi o le Minisita, ae ae ese mai lona tofi lena, pe a faapea ua molia e leoleo, o i ina e atagia ai, o la ua alu ese mai le Minisita mai se tuuaiga e ono faapea, e i ai lona influence e tau faasese le suesuega la e fai, e faaaoga ai lona power faa-Minisita. A, e tau manino le vaega lena. Tusa la, o lea ua matuai faasetuagalu atoa le Minisita mai ona tofi. Ese mai lona tofi faa-Minisita. A, ae sau e saofai i lona nofoa o ia o le faipule ma faatalitali o fea e fai ai le suesuega a leoleo. Ia ua la la ua uma ona fai le suesuega a leoleo, lea na molia. A, o lea na molia, ia na molia loa, mavae loa. Fai mai le Minisita, e le tatau ona toe tulai o ia o se Minisita o se tagata o le Malo ae molia i se solitulafono. Tusa la, e le i oo i le ituaiga mea foi lea fai mai ua faamaonia. A, o la ua charge, a la e le i proven guilty i luma o le faamasinoga. O le mea lena lea na tupu i le afioga i le Minisita. A talanoa la i le mea lea na tupu i le afioga ia Laauli. Fai le molia, molia e leoleo, a, molia e leoleo, charge, ae musu e faamavae. Aua o nei mau fekaiga uma faapea, tasi lava le mafuaaga, o le le fia faamavae o Laauli mai lona tofi Minisita. A, tusa le mea sao lava lena, o le le fia faamavae o Laauli mai lona tofi Minisita, lea ua ala ai ona tupu le vaeluaina lea. Ae, a o le mea sao sa tatau ona i ai, sa tatau ona faamavae. Faamavae mai lona tofi Minisita, ina ia aua ne i i ai se masalimiaga. O le mea moni lena, o le amiotonu lena lea e fai mai ai e tatau ona fai. A, faamavae mai lona tofi Minisita, ina ia aua ne i i ai se masalimiaga e ono influence mai ai i le suesuega lea, ona o lona malosiaga faa-Minisita. A, faasetuagalu la ia, ae talia le taimi o le faamasinoga. Ia e te ua faia. Fai foi lana saunoaga lea na fai. A, ou te le i fai afia me e ave ese ni au moliaga. O le saunoaga lena a Laauli. Ou te le i fai afia me e ave ese se moliaga. Na ou fai afia me e toe silasila po o le a le mea e tupu ia au pe a faamaonia moliaga ia. So e pei lava e teu mai lou mafaufau saunoaga a le afioga ia Laauli. Leaga e ala ona fai atu foi lele e mau lou mafaufau. Leaga e outstanding. Le uiga o lau tala e pei e lala ese lava ma le mea lea e fai mai ai le Tulafono. A, e fai mai la ia, toe silasila, o le a le mea e tupu ia au, pe a faamaonia nei ou moliaga ia. E le mafai ona ou toe sau mai, mai le faiga o le tala, e le mafai ona ou toe foi i lalo i o. A, e le mafai ona ou toe alu i lalo i le mea lea pe a faapea e faamaonia ou moliaga. Tusa o le mea sao lava ia lena, le mafuaaga lea ua ala ai ona, a, Malosiaga. A o lona, o le mea o le tatou Minisita, o le Malo. O le mea lea e leaga ai, ua musu e faamavae, a ua toe faasagatau i le Malo. A o ia o le Malo. O leoleo ma le Komesina ma le Matagaluega, o le Malo. Ia a la la ua toe faasagatau ai. Ia faapefea loa lea faatea fua nai Minisita ia ma ma nai ma le Palemia. A, ave loa lea ma le latou vaega lea. Ia faatea loa. A o fanau mai loa lea upu ia e lua. O upu matautia ia lea latou te talanoa ai, aua o lea e talanoa ai lava latou, o le minority ma le majority. A, o upu ia e lua, ua se pei ni togafiti i lau vaai. A, aua o lea fai mai, o le majority lea ia matou, a o le minority la i o. O le fesili, o ai o a o ai i? A, e tasi lava. Aua e le mafai e latou ona aveesea le aiatatau a le Palemia ma Minisita la e i ai. E faapea mai, o latou o le FAST leaga o le, o le, o le pati na ofi i totonu o le, o le Palemene. A, na pau lava le mea e aloaia ai le, le o ese o tagata la mai le pati lea, o le faamavae o le Palemia ma le latou vaega mai i. A o le mea sao la lea ua tupu, lea faatoa poto le latou mate i le taimi lenei, o le ave i luma o le faamasinoga, e justify mai e le faamasinoga, o le a le uiga o le minority ma le majority. Ia aua o lea e fai mai latou, o le minority ma le majority. O, a o le tasi lava le vaega faaupufai la e i ai, o le FAST. Ah, ia ona pei loa laia lea o le Malo ia le Palemia ma lana ma ana Minisita, e Itu Agai Laauli ma le ma ana sui usufono, ae le iloa po o le a le mea a si toeaina o Tuilaepa ma le HRPP lea e fai. Ae tilotilo la i ai, o fautuaga ia e avatu i e le Tuilaepa ma le HRPP, fautuaga faa-Itu Agai. A o le mea la e ave ifo i o, faaleaga. Ha, manatua foi o saunoaga a le vaega lea na ave ifo i o, lea na lea na pepese le vaega foi lele i Magele fai mai, e le alu ai se tagata fasi o le tagata. A, e le i fai atu ai le HRPP. Oi, o Laauli ma lana, ma lana vaega. A, ioe, o la vaega na lea na le latou te, latou te tafaleina le atunuu. A, ia ma te lea ua fai mai e fai si tagata le Palemia. Ia lea la e te vaai ai, e faamaga ai faapea le falepuipui ia latou mafua mai. Ia ona o latou tuuaiga leaga ia e fai i le afioga i le Tamaitai Palemia. A, e le tuu galuega a leoleo ia e fai. La ua fai mai leoleo, ua uma le latou suesuega, e leai se mea e tasi e faamaonia ai, e i ai se involvement a le Palemia i i. A, o la ua saunoa mai ai ia le Komesina. Ae fai mai, e pepelo le Komesina. Ia na ua loa lea fau nisi mau tala fai mai ua uma ona fono le Komesina ma le Palemia. A, e leai se mea faapena. O le faatinoga o le galuega a leoleo e le tu mo se isi, e tu mo le Tulafono. Ia, saka ika ngā kare atu i mea, a, ina ia silafia e le atunuu. Ma Tafamalii, te i taga'i ane i le fesili nā mai le tatou ao mai mua, faamolemole. Minga so kilokilo. A, o ai le, o ai le fesili, o ai le, le, ia whakaalofa atu i se vaega ia o, o Olomanu Usini, ia, o Tila Pilafuk, ia o Mauli a Tuaa, ia o Keniseli Tuvale, ia, o le a la le fesili? Na ua i luga o le live. I, ka Le fesili mai ia Mr. T. I. Mafai lava ona e toe faamanino le Tulafono i le vaega lea na vote ai le Speaker of the House. Ae o lo o manino lava i le Tulafono Faavae e le mafai ona vote le Speaker. Aua o le isi na vaega na vevesi ai. Talofa e. Ah, manaia ia o le fesili. Ah, tusa o lea ua talanoa mai foi lele i Tulafono Tumau o le Maota lea e talanoa soo ai. Ah, ia ma la ma Tulafono Faavae o le atunuu. Ae e a foi nei, se i toe e tilotilo laitiiti ai i le vaega lea. Ah, ia o le Speaker ia e tutoatasi. Ah, e tutoatasi lava le Speaker i lona tiute faa-Fofoga Fetalai. Ae le i, ou te iloa aua e fai si mamafa o le fesili lea, leaga o lea e talanoa mai i le Tulafono. Ae o la ua maea ona saunoa ia Tuilaepa, e le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, e soli faavae le palota o le o le o le Speaker, ae sa le tatau ona palota. Ae muamua ae le i oo i le palota, e fia fai ai se tala i le mea lea, manatua, o le la tatou e foi laitiiti i tua ona o lea e te iloa la e fia malamalama le atunuu. Fai mai lea i le saunoaga a foi a Laauli ae le i faatuina le latou lafo, latou lafo foi lea o le le faatuatuaina. Fai mai, na matou faatali se i uma ona pasi le Tulafono, faatu lea o le lafo. Tusa o le, o le, o le saunoaga lena na fai mai, se i uma ona pasi le Tulafono, faatu lea o le lafo. O le fesili tele lea e i ai i lea latou te iloa i lo latou mafaufau e soli Tulafono i lo la, i latou talanoa, mai, e ala ona faatu le lafo e soli Tulafono le faigamalo lea e tulai mai. Ae fai mai latou, se i pasia muamua Tulafono faatoa faatu lea o le lafo. E mafai ona faapea atu, tusa o lea e fai mai, se i pasia e le Malo Solitulafono ia tatou Tulafono ia tau Faavae, ona faatoa faatu lea o le lafo. Tusa o lea e iloa lava le mea sese la e fai, ae fai lava. A o le mea la e leaga ai, ua le poto le latou matu, sa tatau ona taatia uma na mea uma, se i pasi uma le tele o Tulafono. Ia a o lea la ua poloka nei, ona o la ua fai mai, ia ua la ua uma faatu le latou lafo e ui lava ina le pasia, a leaga le saunoaga na na Matou te le lagolagoina le lafo lea na faatu e le HRPP, se i pasia muamua Tulafono ona faatoa fai laia lea o le lafo. O le isi na maga na lea na fai mai na latou le pasia ai ia le Tulafono. O le fesili la, na latou iloa e solitulafono le faigamalo, ae faatali lava se i uma ona pasi Tulafono. E le tatau ona pasi e se faigamalo solitulafono. E tatau ona kilia muamua le mea lea ina ia faatulafonoina uma le saofaiga lea i totonu o le Palemene, ona faatoa pasi lea o nisi mau Tulafono. A o le mea lena ou te le o faalogo atu ai lava o fesili ai se tusitala i latou saunoaga ia e fai ma talanoaga ia e fai ma le Vaega Faaupufai lea ma Laauli. E leai se tusitala, ou te iloa e le o tau ai foi se finagalo. Tusa o le mea lena sa tatau ona tilotilo ai. Na latou silafia e le faavaea le Malo la e tulai mai. Ae fai mai le latou tala, se i faatali lava se i pasi Tulafono faatoa aveese le Malo. Tusa o lea fai mai, tatou pasia faasolitulafono ia tatou Tulafono, ona faatoa fai loa lea o le mea e tusa ai ma le Tulafono. Ae tusa o le palota ia o le Speaker, ia lea ua talanoa mai le Taitai o le Itu Agai, le Afioga ia Tuilaepa, lea ua ave i le Faamasinoga. Ia manatua la, mea uma e ave i le Faamasinoga, e ala ona oo i le Faamasinoga, e solitulafono. E solitulafono i lalo o le Tulafono Faavae a le atunuu. O le palota o le Speaker e le... Ia la e fai mai le mau a le Speaker ia, o le nofoa lea e le se nofoa o au, o le nofoa o le atunuu. Ia ae faafetai Pati mo le fesili. Mamafa le fesili a Ia, ae taumafai e le malosi foi lele e tali atu ai. Ia, fesili fakatele koe tilotilo i le Tulafono. Ia vaega na foi e taumafai e tali atu ai i fesili. Ia, o la ua fai mai le Taitai o le Itu Agai, a ua ave le latou mataupu i le Tulafono. O mea uma la e ave i le Tulafono, mafua mai, o la e i ai le mea e le tusa ai ma le Tulafono. E le mafai foi la ona fesiligia e se isi ia le mau foi ua aumai e le Afioga i le Tamaitai. Na ou faitau i faailoga o le Tamaitai, lea e vaai atu, e i ai lana doctor i mea tau loa, doctorate o le loa foi lea, le tusitusi. E le mafai la ona fesiligia lona malamalama i mea tau Tulafono. Ae pe le i ai se isi mea e fia saunoa ai lau tofa le matau aua o lea ou te vaai atu o le mea lea o le a sosoo o ta sponsors. Ia. Lau vaai atu foi ua vela foi le fala i lau tilotilo atu i le taimi lau tofa. Manaia. Ia, koe tau faalauiloa ta sponsors. Sa mo e faalauiloa ia tatou vaega o le Blue Heart. Ia, muamua atu i le Blue Heart. Ia, o le mea masani lava, Blue Heart, o le ofisa tutotonu o le Blue Heart o nei i Fairview, a e fia auai. Ia pei ona faalauiloa atu i le tele o taimi, o le Blue Heart latou te lagolagoina ia le HRPP Samoa o lo o aitaumalele atu i inei i Niu Sila ia aua le HRPP Samoa. Ia pei lava o le vaega lena ma le galuega lena o lo o faapena ona faatinoina e le Blue Heart. ia aua Samoa. Ia ona taliu mai lea i Niu Sila, ia i ai foi galuega foi na fai i totonu o Niu Sila, e faapena ona ave i ai le lagolago a le Blue Heart i vaega eseese. Pei la o le faataitaiga lea sa fai mai foi le malaga lea na fai i Fasitoo, ia na o foi ia Blue Heart as a group foi lea as a community e o e lagolago faatasi i le e momoli ai le agaga faafetai i lea tulaga ma ua faafetai mai Fasitoo i le lagolago foi a le Blue Heart. Pei la o nai vaega faapena, o nai galuega faalotoifale a le Blue Heart e ese mai la i galuega foi lea galuega fai ai e Blue Heart o fonotaga, e fai i faaiuga o masina uma, ia ma tulaga isi tulaga e pei o fiafia ma suega seleni ma tulaga faapena. Ia ae faapea la e te fia auai i le Blue Heart, ia e matagofie lava e fesootai mai le afioga foi i le Komiti o Failautusi lea ma te faatasi atu, ia le tofa ia Lumutau. Pe a misi mai loa ia Lumutau, ia o lona uiga e fesootai mai au ona faapena lea ona ou avea lou fanoga agai i le matou ofisa lea e i ai Lumutau ma nisi foi o sui o le matou mafutaga. Ia se faalauiloa atu lena ma toe faamanino atu lena tulaga o le Blue Heart Whatumoana Niu Sila, ia fetalai ia lau tofa i le NABS. Ia, se i toe fai sina tala laitiiti i le Blue Heart, aua e, ia, o au, na ou leoleo, sa ou neutral. Na faatoa na iloa lava lau lagolago i le HRPP i lau palota. Ia ae o lou lagolago ai i le Vaega Faaupufai lea, le HRPP, o se mea foi lele mai lou loto o au o se tagata faigaluega a le Malo, ou te iloa o se Vaega Faaupufai na o latou faia, na latou taitaia le Malo, na matuai manino ai le Samoa laalaa i luma. E le i omai le HRPP aumai se tupe mo au. E le i omai le HRPP fai se mea specific mo lou aiga. No. E le i faapea na mafua ona ou lagolago i le HRPP ona o au na i ai se mea na fai e Tuilaepa ma le HRPP. No. Na mafua ona ou lagolago, leaga o tatou vaai i suiga maiga o le Malo lea na i ai, tatou atunuu, mai ai le leai i le i ai. O la mea lena lea tatou te tilotilo ai i le isi la agai i le lumanai, lea lea na mautu lava lou lagolago ia ma lou mafaufau. Lea la ua sau ai nei, faaauau lava le lagolago i le HRPP, ia ma ou avea ia au ma komiti o le vaega o le failautusi a le Blue Heart i Niu Sila. Ia o le Blue Heart, ia o le isi lea vaega lona lua, aua e i ai le kulupu o le HRPP i Niu Sila, e i ai le Blue Heart, ia e mafua ona lua vaega ia, ia ona o le toatele o tagata e lagolago, toatele o tagata e lagolago, ia ae latou te filifili lava i le vaega e ave i ai le lagolago. Toatele la e fai mai o le HRPP, ia la e agiga lava le igoa HRPP. Ia a o i inei, ia o le fatu la o le moana, Blue Heart, ia o le lagu lea a le HRPP. Ia lea la e i ai ia, ae tasi lava le auga, o le lagolago i tatou Vaega Faaupufai Samoa. Ia ae fia auai i le mafutaga lenei, $10 le resitala. $10 e te resitala tuu lou suafa i totonu. Ia e te agavaa i le tele o polokalame ia e fai e le Blue Heart. E le gata mo le lelei o oe, lelei mo lou aiga, ia ae le gata i lena, ia o se sao aua le toe tau faafoiina o si o tatou atunuu i le lelei sa i ai. Ua matuai malepelepe lava le tatou atunuu i le taimi lenei. O le malepe muamua, malepe le lotoifale o aiga. Mafua mai, o social media ma le taufaaleaga lea na amata e le FAST. Ia, o si ou talanoa au ia i totonu o lou aiga. O au le sao o le matou aiga. Ioe, o au le sao o le matou aiga. Ia ae e le, e tuu lava le tagata e fai lona mea e fia lagolago ai. A o le mea lea ua tupu, ia a omai loa i le taimi e omai ai e tuufaatasi lou aiga, e leai se mea faapena e talanoa ai. Ia ae i ai lava taimi foi e agiga ai le feeseeseai, pe a i fafo atu o le siosiomaga o le aiga, ia ona o le Blue Heart ma le FAST, o le HRPP ma le FAST. Ia e le i tupu na mea i le taimi na tuumalo ai le HRPP. tasi tagata uma. Ia ua matuai malosi lava le mea i le taimi lenei, ia ona o le tele o le taufaleaga lea ua i ai i le taimi lenei. A, ia toe manao e toe faafoi Samoa i le mea na i ai, toe faafealofani aiga, a, faafealofani nuu, a, ia atinae faatasi Samoa. A, ia o le isi mea lea e i ai o le miliona lea, ou te tau atu lava le matou itumalo, e tufa le tupe. A o le matautia la o le mea lena, o lea e tufa atu le tupe i, ia e le faapea e avatu loa lau tupe teu ai lava, a, e avatu lau tupe, ae la e sii foi i luga le tau o le oloa. A, ia ona toe foi lava lea o lau tupe, toe faatau le oloa lea. Ia pei lava lea o le mea foi lena na ona avatu e faatilotilo ai oe toe, a, e leai se lumanai o lena mea. A, ia a o le NAP, po o le Niu to Aotearoa, ia o le polokalame lea, o lea ua amata le lesitala o le SEI 2025, e sao lea lau Afioga i le Tamaitai Pule, a, lea ua amata ona ave i totonu le lesitala o le SEI 2025, e te malo loa le SEI, laki loa lou igoa o le SEI. Po o ai lava oe, o lea o le anava lena a le NAPS, ia po o le vaega a le Blue Heart lea latou te galulue faatasi. Po o oe o se tagata lagolago a le FAST, po o oe o se tagata lagolago a le HRPP, a o oe o se Samoa, a, e le faailoga oe. Ana e malo a le SEI, resitala mai le NAP. Tapena atu e le NAPS ia oe lau pepa faigaluega. E te le tigaina e sue. A, pau le mea o lou resitala ma e faatalitali le taimi e valaau atu ai ia vaafusuaga ma le latou vaega. Ia oe e faailoa atu vaega uma ia e tatau ona e silafia, fai le interview. O le interview, aua e te popole. E le faatinoa i se isi gagana. A, e faatino lava i le gagana Samoa e malamalama ai. Interview oe, uma lava i le mea lea ua tupu nei, e uma nei lau interview, e avatu lava nei lau pepa faigaluega. A lea lena, e uma nei, alu atu taeao, e interview se fai le po. A, uma loa le interview, ia ona tapena lea e avatu lau pepa faigaluega. E le au se $1,000 se lesitala. E fua foi le lesitala e faamatala atu lava i le vaega ia taimi. Aua a faapea e toatele lou aiga, e le mafai e le pepa faigaluega e tasi ona accommodate lou aiga pe a aumai nei. Mea na e ala ai ona ese le lesitala o aiga toatele, ese le lesitala o tagata taitoatasi. Ae le ova ma le $500 Niu Sila. Ae a outou o e sue i agent ma isi vaega, ia ua i ai tagata ua molimau, 4,000 le tau o le pepa faigaluega. A, 3,000 le tau o le pepa faigaluega. E i ai nai tagata o le SEI o le 2022, ia o lea na toe aapa atu ai lava ia vaafusuaga ma le NAPS. La ua amata ona tapena e omai. La ua uma ona issue pepa faigaluega, update latou pepa faigaluega, ia a faaletonu, ia na fasi e le vaega na le agent. E le tau faaleaga i vaega le agent, ia e, o se galuega faigofie e te le tigaina ai. Na o le lesitala ia ma e faatalitali loa e. A, maua atu le pepa faigaluega, o lau galuega e fai, tapena mea uma o le kilia o le falemai, o kilia o a mea uma e manaomia mai le Ofisa o Niu Sila, ave i totonu, taatia le NAPS o latou, latou te kulikuliloa. A, kulikuliloa. E te oo mai foi la i Niu Sila, toe apa atu le NAPS e siaki oe, e le uiga o le tala foi lele, ia aua ne i tuulafoaia oe, kulikuliapu lou oo mai Niu Sila, ia aua ne i e sau e faamoemoe i le penefiti. E le lelei lena mea. A, ia e sau Niu Sila, ia iloa e le NAPS, o lea e te faigaluega, ia ma mafai ona accommodate lou aiga i lau galuega lena e te faigaluega ai. Ia o na mea uma e fai mo le tatou atunuu. Ia o se faamalamalamaga lena i le vaega le NAPS, a i ai se mea e fia manino ai, ia, na e silasila ifo lava i le tatou live, ia na e avatu ai i lalo ia le address o ia ma email ia le vaega le New to Aotearoa, ia e te fesootai mai ai. Ia ae o le o se aso o le masina lenei, ia e faagata ai ia latou lea na malo le SEI o le tausaga lea na tea nei. Ia ae o e taunuu mai taeao isi nai isi tagata ia ua la ua uma ona grant latou visa. Ia o la ua tapena e omai. E i ai nai tagata la ua ua omai foi. Ia ua uma, ua fai si tele, ua ova ma le 300 pepa faigaluega ua issue e le vaega a le New to Aotearoa. Ia faagaoioi ia visa o nai tagata na. Ia aua le tapena mai. E i ai se mea e te fia saunoa ai lau Afioga i le Tamaitai Pule e toe faamanino atili vaega ia? Malo lava, faafetai Limutau, faafetai foi Tafaomalii. O le tala fiafia, ia aua o le lesitala pei ona e saunoa i ai i le lesitala lea e lesitala ai mo le polokalame, It's a one-off registration fee mo le umi e 18 masina agai i le 24 masina, a, 2 tausaga. So, o le tulaga ai ia le polokalame, e le gata e pei ona e saunoa e tulituliloa le talosaga a le tagata lea i le taimi a o talitali le le process a le immigration, ia ae o le taimi foi ua faamanuiaina ai lana talosaga. E fai lava a matou webinar, ia po o a matou fesootaiga i luga o le Zoom i masina uma masina uma, faamalosiau ma faamalamalama ai foi nisi o vaega. Ia, o nei la i le matou, aua lea pei ona avatu se update i le vaiaso ua mavae, ia, na sa faailoa atu ai o se masina ese le masina o Mati, toalima ia aiga ua faamanuiaina ia ma maua foi ia nofomau e tusa ai o tulaga pei ona i ai a latou tapenaga. Ia, o aiga la na o le o members o le tatou polokalame. Ia o ananei, na maua ai foi le isi tala fiafia lava, o la ua na i ai foi nai aiga e toalua, na ua faaopoopo i ai. Ia, ma toafitu ai le aofaiga o aiga. Toalua aiga o le o le quota 2024 lea ua grant. So o se tala faafiafiaina, ona e seasea ona vave le process a le immigration. Pe a ma le tausaga pe sili atu foi ona talitali, ia ae faafetai le agalelei o le Atua, ia, mo le tatou fesootaiga pei ona faatinoina. Lea ua o se tala fiafia foi lena mo nai o tatou aiga. Faafetai. Malo faafetai. O le o au ia i le taimi aua ona ou sau foi nei i Niu Sila, o alu atu i le quota. E le i popole lava i le maualuga o lou tulaga sa i ai i le galuega faaleoleo. Ia ae ou fai mai au ia, ia, se i ou sau i Niu Sila e ta te tilotilo le manuia o lota aiga se i ese mai foi se mea ta te faigaluega ai. E le i fesoasoani la le vaega a le NATS ia au i le taimi lena, ou te le iloa. Ia ae pe 8 ea masina o faatali ai lau talosaga. Oka se umi. Ia ae silasila la i ai i nai tagata ia ua saunoa mai le Afioga i le Tamaitai Pule o lea ua faamanuiaina. Ia, o se vaega lelei tele. Ia ae le i faamaea le polokalame, ia toe faatalofa atu i si vaega lea. Faatalofa atu Christian Polu. Ia, ia, o le uso ia uso T, vaai, e le faapea e fai mai le saunoaga a le uso lea, fai mai, pe a pe a lesitala muamua e ave mulimuli Mercy. E le toe maua lau lesitala pe a le laki. Faatali muamua se i faamanuia mai le see, ia ona faatoa aua le musia le maso faamolemole. Petelo Ioane, faafetai uso, malo ia Howard Masoe, uso, si vaega ia, ia o si vaega lea lei, ua move mai foi Niu Sila o le o le o le aoga a si ona si ona faletua, lelei e atamamai foi ia si vaega ia, o nai tagata ia a o le a le finagalo o le Atua i le mea e oo i ai le taumafai i tulaga i aoaoga, o tagata ia manaomia e Samoa e o e toe atinae Samoa faamolemole. Susuga Howard Masoe, ia malo faafetai uso le mafuta mai, ia o Mauli Atauaa, faafetai tele lava le mafuta mai i lenei afiafi. O le uso lea e mafuta mai i Queensland, le uso lea ia ia Lei Vili Tupou Leiatigaga, ia faafetai lava le mafuta mai. Ia faafetai le mafuta mai i lenei afiafi, ia faafetai i le Alii o lena e maua e lau susuga le soifua manuia. Ia momoe lau ese momoe. Ia o nai uso ia o lo o galulue i le Matagaluega o Leoleo, faafetai uso le mafuta mai. Ia o Silipa J, inisinia numera 1 lena a lea i Samoa. Ia le susuga ia Silipa, a leaga lau taavale, ia alu ia Silipa e fai ai lau taavale, e taugofie lava si tama e le e le tele se totogi. Lawrence Edward, ia, o le uso o lo o galue i Mount Eden, ia, malo uso, faafetai le mafuta mai i lenei afiafi, ia, o Tenisio Teleo Patelisio, ia, faafetai uso, faafetai le mafuta mai i lenei afiafi, ia, ma i latou uma o lo o faapea ona mafuta mai i le tatou polokalame, ia, faafetai tele lava le mafuta mai i lenei afiafi. Ou te iloa e leai se isi mea, alii Tanuvasa, e i ai se isi mea e te fia saunoa ai ae le i faamatafia le ta polokalame? Ia e le i faamatafia foi lava le tatou polokalame, na o sina faafetai faaleauau ia e momoli atu i lau tofa, faafetai i le aveese mai le polokalame ma faagogo atu mai foi lou taimi e faatinoina le tatou polokalame i lenei afiafi, ia ma se faafetai faaleauau foi i le Afioga ia Vaafusuaga, ia aemaise lou tausi o lo o faapena ona tapuapuai mai ia faiva o lenei afiafi. Ia faamalo faafetai, ia pei se faafetai puupuuga ia te au ia ma le paia ma le mamalu o le atunuu, ae avatu ia i lau tofa e te faamatafia le ta polokalame. Ia, malo faafetai. Ia, Samoa le atunuu pele, ia o le polokalame lena i lenei afiafi. Ae ma te le i faamavae e tusa ai o lenei afiafi, ia e avatu malu i puega i outou finagalo. E talitonu, ia, sa i ai se lafoga na paopapa ia pe taulaulu i le faafofoga, ia faamalulu atu. Ia e le iloa e le tagata lona faaletonu. Ia o nisi foi o taimi, e avea ai le naunau tele ina ia faamanino se tulaga ina ia silafia e le atunuu, ia ae lilo ai manatu, ia ua ova le tulaga i le gagana i auala o faafofogaaga. Ia o se gagana ua le tautamalii, ua aafia ai se finagalo o faafofoga i lenei afiafi, ia, tatalo i le agaga o le Atua. Faamagalo se vaivai o maua ma Tanuvasa, ia ae o le agaga maualuga, ina ia faaaoga le gagana faigofie, ia ma se agaga maualalo e momoli ai le feau ina ia manino ma malamalama le atunuu. Ia, lau lenei uso ma tuafafine o lo o faigaluega i Samoa, galuega a le Malo, aua tou te loto vaivai, ioe, aua tou te loto vaivai, ia e sau ao o nuu. Iloaga e tokikiga aiga i lenei taimi, ia ma tou gapatia, ia e i ai le taimi e toe sau ai le pulega lelei o le faigamalo lelei, ia toe apa, toe laveai outou aemaise tulaga i faatinoina o tatou galuega. Lau Afioga i le Komesina ma le Pulega aemaise Matagaluega o Leoleo, malo le onosai, moni lelei le saunoaga a lau Afioga. E le popole le mea sao i tala ma faifai ma taufaaleaga, ae o le tagata e galue e tusa ai ma lau Tulafono e inosia. E inosia, a o le finagalo lena o le Atua, aua ana le malu le puipuiga a lau Afioga ma le Matagaluega, ua leva ona mavaevae le atunuu. Faafetai tele le lavapapale, faafetai le onosai, aua tou te popole. Tala masani a le Matagaluega, e le o auaoa le lagi, e le o auaoa le lagi i le silafaga a le Atua i lo outou tautiga. Ia le atunuu faafofoga, ia tatou taupuleola i le alofa o le Alii, tatou te toe feiloai i le vaiaso fou i le alofa o le Atua i le Aso Toonai, ia i taimi lava faapenei, ia tatou te faasoa ma tausoa, ia aua le tosoa. Uiga o lena tala, tatou fefaasoaai, ia aumai outou finagalo, ia mo tatou fefaasoaai, ina ia maua se Samoa filemu, ia ma ia malamalama le atunuu i tulaga uma pei ona taumafai atu i ai. Ia ae faamanuia le Alii i la outou faafofogaaga, faamanuia le Alii i le tapena ai o le Sapati a taeao. Ia tatou o loa, tatou taufaitatalo uma ina ia alofagia si o tatou atunuu i Samoa. Ia malutia pea tatou i aao agalelei o le tatou Atua. Ia ae faafetai tele le mafuta mai, faafetai Tanuvasa i le lavapapale i lenei afiafi e tusa ai o le tatou polokalame. Ia, o mea ua tatou faia ua lelei, ia o tatou faapea ifo, ia, tatou ni auauna le aoga, ae tatou faamoemoe i le Atua ia e aumai ona manuia e faamanuia ai tatou. Ia manuia tele lenei afiafi Samoa, ia alofa tele atu ia i nei aiga ma uo. Ae mo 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 ia aua o lea ua fai mai ita i luga o le Facebook, ia ou te alofa tele mo outou. Ou te alofa tele mo outou. Ia viia le Alii i mea ua outou faia, ia ae tatalo i le Alii. Sau se taimi, faamanino lelei lou finagalo, manino lou mafaufau. Ia e le o se agaga foi lele e taumafai e fou se tagata, pe taumafai e faaali se fiapoto, ia o le taumafai ina ia faitaulaga e momoli atu se vaimalu, ia e tau sui ai lau faafofoga, ia ma tau sui ai se mafaufau, ia aua si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia ae manuia tele lenei afiafi, ia tafatofa, ia soifua ma ia manuia lenei afiafi. Faafetai. Vasa. ia oe lau masoama ua maua malie ai se tala tafia tapatasi i ou foliga.